Hey, we are live, you are live. E sistema ta bisa, weda djaweps anochi i nos ta live den e programa Spectrum. Mi bo sin por dicha mi camera un tiki, yes. Den e programa Spectrum, programa ku tin varios tópiko, foi diferente ángulo. Esaki rato mi ta kere mi koleganan lo join nos tambe pa nos por pasa dor di un ora ku diferente, yes, nos ta bai papia i nos ta ban yega kisas no na konklushon, pero si nos ta bai analisá sierto situashonnan. Pasá mi koleganan i ami tambe durante siman nos ta investigá i analisá, kon palaga, nos no ta bin trese kosnan zomaar. No, pasobra nos aki, esaki no ta un talk show. E ta un programa kaminda nos ke pa otro hendenan ta interkambiá ku nos, esei ta nos deseo. Ya, ora nos bin ku un tópiko, no nesesariamente nos mes akinan den e panel ta di akuerdo ku otro. Pero e importante ta ku nos ta respetá otro, anto ku nos por siña for di otro. Loke nos ke hasi ta, nos ta enkurashá, nos ta eduká i nos ta inspirá. Tur esakinan ta parti di lokual hasi pa ku e programa aki Spectrum. Mi ta mira ku mi promé kolega yega aki, Terence. Terence, Bon nochi, Terence. Marella. Kon ta? Bon nochi na Bon, bo, bon na tur e tardi. siguidónan tambe. Sigur, sigur. Nos t'ei, nos t'ei, nos ta on. Awe Yes. promé di augustus 2024. E di dos par, eh, no, nos ta bayendo tercera parti di aña kaba. Korekto, esaki ta luna number 8 8. di 2024. No falta mashá pa nos por bisa te aki e aña aki a yega, pero nos sa ku e tempu nos dilanti tin hopi kos ku lo pasa tambe ainda. Asina mes. Den e luna aki ta eskon si bo wak den supermarktnan lo tin speculaas ku kosnan di fin di aña kaba. Sigur, sigur. No, ya nan ta preparando kaba. Un meki pa ta wak kerstboom nan ta presenta. Fe Ai, awor si. ki kaba mi ta tende. Mi sa ku ta, mi sa ku ta vuurwerk di aña pasá of ta vuurwerk nobo, pero aki banda nan ta zona ku regularidat. Ah, nan tin di stock. Ey, Terence, laga nos drenta mesora, mi ta wak ke mas ta bini. Nos ta den un e simannan di Weganan Olímpiko. Tambe, comienzo hopi turbulento, pero sí. Con tin hopi cosa pasando einan tambe, pero mi te kere pe atletanan tambe, no solamente lo cual e, e, e con a habri e weganan, tes con e espectáculo, pero tambe tes con ku hopi cosa ku ta pasando einan mes pa ku atletanan tambe, ku ta disgustá kosnan ku hopi ba a ku a bai hopi otro, pero tambe ta eskon tin diferente di nan ta ganando medaya ku China segun mi ku Hapon ta riba e top runner. Dus ta eskon ku ya ta eskon pa e hungadónan ta eskon atletanan ta eskon kos diferente di nan ta bai bon. Korekto. Bo sa ora mi mira e e dams ku ta hasi e gimnasta. Sí. Esun Ora di mi Merka? wak, sí, ora mi wak mi ta kòrda, hopi aña pasá, por ta bo no nase mes ainda, Terence. Mi sa si e nòmber ta bisa bo algu, Nadia Comaneci, nunka mas nos no ta lubida e nòmber ei. No. E mucha ke hasi un estrago, mesun kos ku ta Sheila, no? Sheila, komo ta spreek Sigur, esaki sí. so? Sí. Bal, si en todo kaso. E mesun kos ku esaki ta hasiendo asina ei, esaki e muchita ta tremendo, hombo. Nan mi wak si tin di nos hendenan ku ta den mesun époka di mi, Ku por kòrda Nadia Comaneci. Anto e tabata di Rumen, Rumania, Rumenia. Ok, Rumenia. Sí, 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 el a hasi tremendo trabou i nunka mas mi no lubida e nòmber, por ta, bo sa, el a hasi ègt un, un impakto. Ja. I tin kos manera bo a bisa Terrence menos leuk tambe. Awor ate mi tabata wak un, un grabashon di un bokseo ku a tuma lugá. Sí, m'a mira Anto, sí, anto blijkbaar, loke mi kier a mishi kuné eigenlijk no ta e punto di zozeer ku hopi hende ta reklamando, pero loke mi kier a mustra ta ku a sali un deklarashon, anto e deklarashon no ta bisa ku ta un transgenero e kabayero ta, pero ta un hende, anto nan ya menshoná un aandoening ku un hende hòmber por nase kuné ku e tin e ora ei tur lokual ku un hende muhé tin. Esei ta loke ka pasa, pero maña hopi duele dje dams di Algeria ei si, di Italia ei si. Tin un nomber special pa e cosa, pero ta un fractie, masha poco di hende, 1%, menos cu 10% di hende na mundo tin, ta nace asina ei, pero ta scon hopi beta kies, paso mi casá tin un colega tambe blijkbaar ta asina, pero e ta mas e femenina, dus es gewoon depende con e fo e curpa wordo formá tambe, ta es gewoon ta ta a semper a scoge, pero nos a yega un punto den epoca cu e tipico se no ta nan no ta pa. Un òf otro rason di inklushon ta henter un gedoe ku nan no ta tene kuenta ku e kos ei mas es kon ku si abo ta rekonosé bo mesan den e kaso ei e persona ta hòmber nos ta pone asina pero sin tene kuenta ku e aspektonan físiko pasobra den e kaso aki e persona ta mas físikamente mas un hende hòmber desaroyá ku un hende muhé. Anto den e caso ei dus bo ta crea dos cosnan desigual, componentenan, dos persona desigual, a pesar cu esun por tin dos, dos, e dos geslachtsdelennan, pero awor cua ta manifesta mas tanto? Den e caso aki ta mustra cu e persona aki su, su, su uiterlijk, su, su, su personalidad, su, su estatus, Su su, su, físico. su físico, sí, anki ta mas masculino, a desaroya mas masculino cu femenino. Bo sa kiko mi ta puntra mi mes, pero ya mi sa si mi mes por duna mi mes kontesta. Si mi ta haña kos semper pretu, ora mi un hende bisa, mi ta puntra mi mes. Pero en todo kaso, mi pregunta ta e ora ei, no ta hasi un un check-up, un sondeo, un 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 screening promé pa wak ta ki sorto di di sla e hende muhé ei lo bai haña? Un pregunta, Mariela, promé ku nos sigui. Kiko bo ta? Bo ta un cis vrouw òf un Dama, un hende muhé. Un hende muhé. Un woman. Bo sa kita cis? No, kita cis. Des, e tema awendia un hende, hende muhé ku hende hòmber, hetero, des kon ta konsiderá un cis vrou òf un cis man. Oh, Des, e oké. hende, Kiko, anto esei ta, e, kiko e ta, cis ta para p'e? ku bo ta normal. Pero e ses tin un, ta tres letter, ta un Sí, abreviashon e ta? ta algu nan a añadí, ta es komo pa nan kompará ku pa nan pone e hòki ku un hende ku semper ta konsiderá su mes hòmber, es un hende muhé, hetero, ta es komo ta un ses awendia. Ok. Entonces ta p'esei ku hopi kos, pa pa nan ami no ta konsiderá esei, pero bo ta mira kon siensia, anto esaki ta hopi be e típiko kosnan ku ami no ta wak solamente e lokual ku ta pasa, pero kiko tin tras di dje, e siensia ku semper nos a konosé, hòmber, muhé, ku tabata palpibel, ku nunka no a kambia, awe ta eskoho nos tur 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 biologi, siensia, tur kos ku ta vast, nos ke bira hasi komo si fuera ke kos no ta No ta un hecho, si, no ta absoluut. Si nan bisa bo, si nan puntra bo un hende homber por um, por haña yu, uh, nan ta bisa bo sí. Sí, dikon? Sí, pero si el a cambia su mes, si e sinti su mes muher, des, tu, henter e, anto ta p'esei mi ta bisa, sigun mi, eh, de laatste mi a mira un, un, den un di e campañanan di VVAC na Merca ta escon cu el a duna uh, un, den su, un di su speechnan el a bisa cu e generacion Gen Z lo ta esun cu ta scapa e, e poblacion. Anto, di un banda mi ta bisa cu si, pasobra ta un generacion nobo, sanger nobo, di otro banda nan ta lack experience, anto nan ta lack e pasado ku nan ta mira ku hopi kos ku nan ta aseptá ku nan no ta mira e pasado dikon sierto kosnan pasa. Mi ta kere nos a yega aki rato mas na e tema di Venezuela, pero bo ta mirando ta eskon ku hopi ku e kos aki tin un klimaks ku tin un pasado. Anto bo ta mira den esaki tambe e e e kambio di tur e generonan i tur lokual ku ta pasando tin un grooming, ta algo ku tabata wòrdu pushá for di añanan 70, 60, 70, ku bo ta mira kambio. Anto ami ta di añanan 80, si mi si mi wak e e e karikaturanan ku ta tin aña 80, sigui bin aña 90, e muzik ku ta tin di añanan 80, 90, abo ta mas grandi, si bo ta mira ku kada dékada tin kosnan a kambia. Di 95 bin ariba bo ta mira un rap tempo, kosnan a bira manera mas paloko, habrí, ta enjoy. Dus bo ta mira kaminda añanan 80, 90 ku ta tin hopi di e bijvoorbeeld tin e Dòkter Quinn Madison, anto tur e kosnan ku ta mas basá riba famia, riba kosnan respèt, sierto kosnan ku a kita nan, ku añanan 95 bai ariba ta un rap tempo individualismo. Dus bo ta mira ku Aki nos a yega den e contienda aki cu bo ta mirando diferente pa locual a pasa. Enton mi ta kere e presion di hopi hende rond di mundo, cristian of no, cu ta mirando locual a tuma lugar cu no ta aceptabel, e habrimento di e di e Olimpiada, cu hasta Samsung tin diferente, tin un otro un organisacion di na Merca, un asegurado of ta algo cu ta saca nan sorry, nan sponsorschap, dus un diferente organisacion grandi cu ta sponsor biyones, dus con cu ta trek e stekker uit, pasobra tin cosa, nos a yega un punto cu Mi ta kere tambe ta nos komo hende tin ku lanta para pa sierto kosnan, pa sierto balornan. Si bo ta mira sierto otro kulturanan, nan ta lanta para pa nan balornan. Sigur. Anto pa no bai muchu dip riba esaki so e tema aki so, pero bo ta mirando lokual hopi atleta mes eskon ku pasobra nan a nan nan a krese lokual e e organisadó a bisa ta eskon ku nan ke hasi esaki di mas e olimpiada di mas green ooit. Anto kiko nan a hasi ta eskon ku kamanan di karton, no tin airco, tin afspraaknan shuttlenan, dus no ta mas outonan ta hiba mas shuttlenan. Anto tin hopi atleta, anto hopi e kuminda tambe ménos variá ku ta hopi vegan ke tipo di kosnan aki ku hopi atleta ta fada ku nan a bai buska nan mesun kosnan, regla nan mesun kosnan, tin di nan asta hür kòk di nan mes. Merka a bin ku nan mesun airconan portátil, dus pasobra nan a bisa ku nan no ta bai organisá niun airco kaminda Paris. Si bo ta mira Zuid-Frankrijk, tur e paisnan mas aya banda awor aki ka ta asotá pa kalor. Anto komo atleta pa bo por funshoná bon, bo mester bo bo mester ta bon kom bo tin bo a kome bon, bo a sosegá bon, bo mester ta konfortabel pa bo por hasi bo trabou bon. Anto si bo kita tur e kosnan pa un ideologia ku no ta basá riba un siensia, e ora ei bo ta krea un situashon ku esei ta bai backfire, ku bo ta mira ku esei mes lo bira e e downfall di henter e ideologia. Korekto. Aparte di dje. Yes, con, sigur, sigur. Ya ku bo menshoná un ratu ei, nos ta yega Venezuela. Ban keiru ya banda, bèrdat? Presidente Maduro a deklará su mes presidente. Un par di siman pasá bo a puntra mi, inderdat, si mi sa, mi no a sigui mashá, pero e lokual ku semper Maduro, pero mi no a mira, inderdat, komo mi no a siguié, mi no a mira ku ta tin otro kandidatonan, anto sigur e señora Machado aki, Descon cu ta pusha, dus, pero e meneer cu a bisa, nan ta bisa a gana Edmundo. Ese ta mi, segun mi ta, mi por consider'é mesco cu den categoria di Biden. Sí, pero ta Machado ta su tras, no? Sí, dus e ora, pasobra segun mi na Machado no ta tin mag di No, na postulá su mes, prohibié, na na prohibié. prohibié, sí. Dus bo ta mira ku el a usa e meneer aki pa e kore kampaña. Anto nogmaals, ami ta deseá pa e ta e kambio, tes kon ku tin libertat, tes kon tin um, de, ja, demokrasia, mi ta hopi skerp, skeptis pa e palabra, pasobra nos tin un ideologia den e Westen di kiko um, demokrasia ta. Bon nochi, André. Um, ku ta ku pa mi ta eskon ku nos tin ku ta nos tin ku nos tin ku sefta hopi bon kiko ta demokrasia pasobra nos tin riba pampel kiko ta pero si nos mira den práktika tin kosnan ku hopi be ku nos a nos a bisa den diktatura nan ta kue man duru pero den e demokrasia ku nos a bisa tin otro táktikanan ku nos ta usa pa kieme pasobra hopi hende ta bisa pa años kaba mira kiko mira Cuba mira Venezuela un de dictadura of uh, con nan ta bisa e cosa e, e sistema e es con uh, di, di mas uh, socialista etc. Pero si bo mira cuanto embargo ti desi mami tawak un na Al Jazeera te con ta tin e de, de lo cual a pasa ta tin diferente deskundige a bin anto tes un di na bisa ku ey tes con si bo mira henter historial Venezuela tabatin 400% di inflacion. Den e ultimo añanan, aña y mei aki ta escon el a bira baha bira 40 pasobra Merca a slack cierto cosa, segun mi foi ora Putin e problema na Rusia en Ucrania ta escon anto mester di cierto cosa bo ta mira a slack a duna nan mas ruimte anto ey a Maduro su sistema a usa pa por a baha cierto cosa pero si bo ta 20 aña Bo tin, of bo tin di, mas ku 10 aña, 15 aña bou di estricto um, embargo, no solamente di, di, di Merca, pero di, di, di Europa, tur e paisnan aliado. Anto meskos ku si bo, bo ta traha un kaminda te skon, anto ba bai einan, of ba bai na malu, anto te skon ku bo bai solisitá, pero e perso, e kaminda bo tabata trata un asina poderoso, ku aki rato e ta sera pia pa bo, dus kon bo tin ku bai chokumbia. No, mi no ta tumando defensa nogmaals pa Maduro of pa niun sistema, pero dus kon nos tin ku wak e e e achtergrond tambe. Anto a pesey ami lo bisa ku de di laatste mate no hende bisa ku el a traha sinku miyon kas pa hende, mi sa ku for di tempu di Chavez nan a traha riba alfabetismo, Caracas ku hopi be ora mi ta lanta mucha kuater shen morto bo ta tende pa siman, por ta te ainda den un weekend 400 morto etcetera. Dus gewoon e anfa e e e sistemanan ta tin un ideologia, pero bo tin corruptonan tambe den e sistema. Anto esei bo tin den tur sistema. Anto a ami lo ker a mira, ora mi ke mira den un sistema socialista ku e ta liber, anto wak si en berdad ku e e socialismo ta asina malu kompará ku un demokrasia ora ta gelijk spel. Awor aki hopi be no ta gelijk spel, Cuba tampoko no ta gelijk spel, dus ora ta ta p'esei. Anto ora bo tin e pueblo ku ta oprimí pa hopi aña, dus gewoon op op gegeven nan tambe kansa, nan ke mira otro kos. Anto ku e generashon djawor aki, nan a lanta den esei, dus nan ke mira, nan ta mira sociale media, nan ta mira diferente kos, dus nan tambe ke pusha pa otro kos. Dus ami ta mira tes kon, ok, mi ta mi ta deseá pa nan, pa nan tin e libertat ei. Mi ke mira tambe tes kon ken ta tras di e e agrupashon awor aki, pasobra bo ta mira ku Dios Guaidó un par di aña pasá tambe a lanta subi rabi ember di rabo deklará su mes. Anto bo ta mira, anto ta p'esei mi ta bisa mi ta hopi kouteloso ora nos ta papia di demokrasia, pasobra a mustra ta mustrando ku demokrasia ta a base awendia di kon ami ta mir'é, anto si e ta pas den mi skina, e ora mi ta haña demokrasia bon, Kompará dia seis di yanüari 2021, ora lokual a pasa na Merka, na Kapitolio, kuantu hende a kondená Donald Trump ku su grupo, awe hopi dje mesun hendenan ta yama pa algu sosodé asina na Venezuela. Ja. André, kon ta? Bon tardi, bande boy. Yes, yes, bon tardi, Bon tardi. Yes. E bon nochi, banda. Bon nochi. Sí. Sí, sí. Ok, bo quer comentar algo over di Venezuela? Bo a volgen? Come ik wist ik ik heb ik heb eigenlijk dat netje. Sí, maar dank je, mes casado. Ah, sinti falta. Ya acaba. Terence, die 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 moet naar kaas, Terence, die, you know. Así, het is gewoon dan tandeuze met de passen en jeres. Yes. Sí, no, mi ta, mi ta como mi ta acuerdo con lo que Terence bisa. Tin un punto, sí, punto bisa. E ku e socialismo aki. E único kos bon ku tin vista rato ku Marx a trese, ta pa mostra ku eigenlijk labor, labor ta tin promé ku kapital. Y a mi mas importante, mi dice, ah, pero ta tin promé ku kapital, kiko ta kapital? Bisa, ora ku tin e promé hende riba mundu, ta nan, bueno, bo bisa ta nan, ta nan propiedat, ta nan kapital, bo bisa. Nan, nan palu, nan, nan kiko, nan boto, nan. Pero sin e capital e bon por haci nada. Sí, correcto. Pero sin labor también no por haci nada. Sí, bon. Pero e otro banda, e kos ku Mars a perfe vista, ta ku e kos di gelijk e. Amigo, dien chiquito, mi mama ku mi pida un chocolate mas grande ku mi. Dice mama, e cuenta eerlijk. Mama bisa mi, ora mi maki. E dedo ta pareu. Anto, ma ese é duidelijk hoor. Tur tur dede, pero no ta pareu. Anto, sino tambe ku hende, anto nan Marx Stalin na tur per vista. Anto es escritor di Animal Farm, George Orwell, se bisa bon. Rantal bisa goe. Bisa den science fiction escribi. All men are equal, but some are more equal than others. Dat is het resultaat dan. Zoals Stalin bin, Stalin dat zeker niet gelijk aan anderen. Tambe enriquecer su mes, tur ese, Putin tambe. Tur. Pero sí, men, nunca me ik niet gelijk, eh, leuk, pero den, je moet reconocer que tin un ku tin ku dirigí. Dus, mesku den orkesta, tin un dirigente den orkesta. Dikon orkenta, dikon orkesta mester, bon pregunta, no? Bo mester invitá un músiko. Dikon orkesta mester tin un dirigente? Si tur hende si tur hende por toka bon, tur hende por toka bon, dikon tòg mester tin un dirigente? Kijk, e spreekwoord dat is gewoon, ora tin mucho kapitaal riba barku, tin problema. En dat is het ik op. Inderdaad, manera bo ta bisa, pa mi no korta bo palabra, het is gewoon e gelijkheid, lokual ku mi ke men dje ku ku bo tin e e e veld ku e e kondishonnan pa tur hende. Awor kada hende tin ku wak kon tambe ko ku bo tin shen hende, tur e e veld ta gelijk ku kada hende por kue hasi men nan ke, anto kada ken ta disidí. Pero ora bo krea un situashon pa evitá sierto ku limitá sierto ku manera Maduro ta hasiendo awor aki, dus ora bo ta krea un un espasio ku bo ta bisa ku ey no ta un kos igual, pero manera bo inderdaad bo ta bisa des kon ku ey des kon esun ku ta sinta ariba e tin un rason pakiko e ke ta sinta ariba, esun kada ken tin un rason pakiko, anto nan ta usa nan metodonan pa nan logra nan proposishon. Sí, anto e kas di Maduro mi ta bisa e laatste keer ta ku Fuera bo ta organisa. Un elekshon, anto bo ta bisando e pueblo ku eigenlijk bo ta willing pa ba. Esei esei eigenlijk bo a bisa sin palabra. Of si no si no no organisa elekshon. Keda sinta gewoon. Keda sinta gewoon. Keda sinta gewoon te bo muri. Pero fuera bo ta organisa elekshon, bo a duna señal ku bo ta willing pa ba. Bo bo ta bo ta bo ta perde dor di sin ba. Si, pero el a perde, verdad? Esei te koko niun hende no sa, nan ta bisa nan tin ko ofishal, anto por ta masha bon si mi ta mirando e kantidat di hende ku a subi kaya, e generashon, pero tambe aña 2019 despues Maduro a saka su hendenan, pero mi ta kere tin un kambio awor aki, pero hopi be el a bisa ku ey nan a drenta e mashinnan, pero kòrda kiko a pasa ku Trump tambe, ta p'esei segun mi Trump ta ketu ainda, Pasobra e tambe a bisa anto ta tin un disputa ku e mashin a sali di Venezuela tambe, e Dominion. Tin sierto kosnan a pasa na Venezuela. Awor mi no ta kere pasobra nos tin basta tempu kaba e inflashon, tin kosnan ku ta señalnan ku ta mustrando e situashon na Venezuela. Anto e señor aki a bin, manera mi a skucha awe, mi a skucha un entrevista di dje, e ta zona muchu bon, pero lokual mi a kaba di bisa mi ke sa kiko tin tras di dje pasobra tur ta bin Ora bo ke sinta, mi ta bin ku plannan grandi. Mira Kòrsou tambe, ku nos a bai hasi tal i tal ko, etcetera. Bo ta mira sierto kambionan, pero na final di dia tin sierto kosnan ta keda igual, bira pió òf ta no a kambia. André, si, mi a kòrta bo palabra. Yes, no. Sí, correcto, correcto. Sí, digo, sorry, como que lo dices, sí, donde quiere ku sowieso no sa kon fácil ta pa un hende gobernar después de Maduro. Tin que vai gobernar después de Maduro, tin que deal com o sistema que Maduro a crea. Yeah. Entonces, me ainda quanto instituto ta para pia ainda independiente, instituto da manera UM Enseñansa, tur tur institutonan ku tin, nan ta nan ta independiente ainda na na Venezuela. Awor si kisas Maduro ba e t'ei tòg, e t'ei tòg den background. Pero Ja. ta Maduro so of tin e e e grupo su tras tambe, pasobra por ta Maduro ta bisa ok, pero es como tin e netwerk su tras tambe ku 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 Diosdado Cabello, ku tur hopi dje hende ne ku ke e poder. Anto ta p'esei mi a bisa de laatste ret, hopi be un par di siman pasá ta eskon hopi be tin institutonan tras di e kos internamente òf eksternamente pasobra bo ta mira hopi be na Kòrsou tambe un gobièrnu a kambia pero ora e e funshonarionan e ámtenarnan ku tabata sintá ku tabata di otro gobièrnu nan tambe nan lo a preferá nan gobièrnu sinta ku nan tambe ta tra traha sierto kosnan pa limitá e pobo òf krea un situashon dus manera bo ta bisa e situashon do E ora bo tin ku kibra henter e aparato pa bo keme, pero ora bo kibra henter e aparato, esnan ku bin, ken a segurá bo ku nan lo bai hasi mes ku a pio? Nan ta kue nan nan hendenan pone, anto atrobe ta bira e mesun ku atrobe. Dus e gelijkspel inderdaad nunka shen por shento no tin, pero ta escon kita. Hopi hende ta papia di nan ideologia, pero mi ke mira kon bo ta bai logra e kos. Ken ta bo tras? Paso Venezuela Nos no olbida tin un situacion geopolítico cu semper a tuma lugar, anto ta tumando lugar aki pasobra e, e, e strategic reserve di e petroli na, na Merca a caba, a seca, ta secando. Anto nan mester di petroli, nan tin problema cu um, Rusia, cu einan no ke tuma, anto awor aki m'a mira nan a caba di swap um, prezunan, aki ratu segun mi mas aki ratu nan ta yega, esunnan di Merka ta bai yega Merka, esnan di Rusia kabi yega Rusia, Putin tabata tei na aeropuerto, nan a bin ku avion presidensial, dus bo ta mira ku tin sierto kosnan diplomatiko ta tumando lugar, pero no lubida ku e tin mester di rikesa den e paisnan grandi, koper, mineral, oro, um, tur e kosnan pa sigur pa e Green Deal, e transishon ku nos ke bai, e podernan. Anto si mi, manera promé ku Chávez tabatin esnan ku semper a bende e patria, Chávez, anto segun mi ku su revolushon e tatin un bon ideologia su tras, pero na momento ku el a kuminsá òf sierto hendenan den partido, pero tambe ora a kòrta su pia ku embargonan, bo ta bai haña bo ta funshoná otro. Sí. Anto, eh, no sé mi quiero bisa, yo di, ah sí, e historia di Venezuela, tin yen yen di momento nan caminda militarnan a tuma over. Urbina, Jiménez, mi acorda pa nombernan. Hopi tempo mes. Anto, de primer bia den historia segun mi, ku eigenlijk Maduro a logra di clinch e ejército na su banda, no? Pero bo no sa nunca cu e foi dan mes por sali toch un di nan cu ta bisa te kedan. Segun mi a tende awe di un hende, un ex parlamentario di Kòrsou ku ta biba na Colombia, el a bisa ku tin un divishon, tin e tres branchnan, kada un ta separá. Dus tin podernan ku a separá, traha un núkleo ku si esun mes hasi, ta eskon tin un. Anto tin hopi, kòrda ku tin hopi militar di Cuba a ta ta di lis einan, anto bo tin rusonan tambe. Sí. Sí, maar dat is fácil. Ik betin landmacht, ik betin luchtmacht, ik betin diferente tipo. Dus, ja, bueno, Nederland un general ku ta ku por ten e grupo huntu, tambe ta un challenge. E un challenge grandi. Pero na purba 2009 ku ora ta Guaidó na segun mi ta ta mustra ta tin un momento ku ta mustra ku ey e militarnan kuminsá ta alto mando pero despues esei a para tambe. Sí. No, nos ta ban sigui wak e situashon einan, pasobra mi a komprendé ku nan a esnan Machadonan, anyway e oposishon laga nos yama asina, a aserká institushonnan internashonal, sí, pa wak e asuntu dje votamentu ei, wak si por hasi algu kuné einan. Es por ber. Ja, anto OEA a deklará ku nan ta bai pidi IC International Straf Strafhof des kon pa arrestatiebevel pa pa Maduro. Mi ke mira e kos di tuma lugar, pasobra nan a pidi pa esun di Israel tambe un tempu pasá, pero esei nan ta wanta ainda, dus mi ke mira kon liento. Ei bo ta mira kon e podernan ta traha, anto bo ta mirando na Afrika, abo tambe Marella segun bo ta manda diferente ku e Afrika, bo ta mirando ku e kambio di e shift den e podernan pasobra pa muchu tempu esnan ku ta deklará nan mes demokrasia demokratiko nan ta usa e sistema pa nan manipulá, enton nan nan hopi be nan hendenan no ta wòrdu persiguí, pero esnan di sierto paisnan sí, anto bo ta mira ku e poder, anto mi ta kere tempu Chávez por ta Rusia no tabata asina poder òf nan ta tin un otro sistema, nan kere ta tin mas aliansa ku e parti nort, bo ta mira China a bira awor aki muchu mas poderoso ku bo ta mira ku nan tin hopi kos ku China foi tempu Maduro tabata tin lasonan ku China el a sera pasobra e no a haña den su alrededor el a bai sera lasonan ku China anto segun Maduro ta ku Rusia mas tantu Chavez tambe ta lokual Putin a bisa den siman bo ta semper welkom akinan. Yes, casi sigur. Pero eh, eh, nos tengo wak tur e kosnan ei. Awo ban un rato, um, ma, ma, ma volg noticia di e guerra ku ta tumando lugar ayanan den Oosten. Gaza, ku Palestina, ku Israel, ku noem maar op. Nan a mata dos, tres hende ei. Tin retaliation ta tuma lugar. What is going on? Kon largo mas e koki ta bai dura anto? Mi ta kere den bosnan ròl pafó di esaki, mi ta kere tin kosnan ku nos sa, nos tin un idea ku ta tuma lugá, pero tambe ta eskon ku ey, tin hopi podernan tras, eskon ta manera hopi hende ta bisando ku asta den e notisia ta manera e wereld ta on spa, e ta chaos, e ta manera uit balans awor aki, pasobra tur kaminda tin un kos ta sosodiendo. Anto mi ta mira, mi sa ku tin aktornan tras di e kos pasobra e ta lever op guera, ta lever op hopi sèn, onrust ta krea pasobra nos ke ta tin un sistema pa kibra e sistema, pa trese ansha den mundu, pa despues un grupo lanta bisa ey nos ta salbador, nos ta esnan ku por trese pas, anto bo ta bai mira sierto kosnan ta bai tuma pasobra e kaos ku nos ta mirando tumando luga ta opzettelijk, e no ta tumando lugá zomaar. Tin mannan tras di esaki ku ta tuma lugá pasobra bo ta kere, esei nan a kere ku a mata e komandantenan aki, bo ta kere ta bai fria e e e e rabia ku tin den e grupashon ei? No, e ta bai lanta mas. Tin kosnan ku no ku ta skibí tambe ku ta lo tin ku tuma lugá. Bo ta mira na Ucrania, nos a yega un kantelpunt. Ki dia mi a mira un entrevista ku ku nan a entrevista Zelensky, hopi be bo ta mira e ta sali bisa, ey, nos tin, nos mester mas arma, kiko, torno, bolbe, bo ta mira e medianan western ta sali bisa, si, ku e poder di western e mester gana, pero den, bo ta mira e tristu den entrevista ta bisa, si, pero nos mester di hende, a sali awe atrobe mester di hende. Dus, kasa, asta ku e F-zestinnan nan ku a kuminsa tuma lugar awe, nan, e promenan a kuminsa yega, no ta bai hasi un diferensha. Putin, segun mi hopi be nos a krea imagen ku e ta asina agresivo, e ta asina malbado, anto si, di un banda si, pero si e kier a hasi otro, pasobra hopi be nan ta bisa ku e tin miedu di sierto kosnan, di un banda mi ta kere ku e por ta, Pero e nunca em segun mi e no kier a bai un full guera cu kieme, pero a pone awor aki cu e tablanan ta birando, pero cu e swap cu ta tumando lugar awe, cu a cabi tuma lugar, mi ta kere di prisonero por ta ta bin un cambio den esaki, pasobra tin ta tin papia cu pa december e cos aki mester caba. Ban wak ki ta bai tuma lugar, pasobra tin mucho cosnan ta inderdaad manera bo ta bisa Caba den, Marella. caba den ki sentido? Um, Cu cu, ki ta si caba? Cu Zelensky tin cu baha, dus cu nan ta segun den siman tambe a lesa cu a tende cu den noticia dje es con cu e Ucraina nan a cuminsa cansa. Nan a cuminsa cansa dje esaki, anto nan ke pas. Nan nan ke op gegeven moment ora bo tuma lugar largo asina ey, anto bo bo ke hendenan den bo cas ke rust. Dus bo ta mira henter e situacion ta cuminsa calmando, ta p'esey cada be e ke haci algo pa trece a hala e atencion, pero te esconta bio, mi ta kere e Max, ta mane corona, e Max ta yegando si final cu e esnan tras di cortina gana nan cen, anto a habri un otro un guera aya banda, dus Merca tampoco no por, e ta spread thin, cu ta nifica cu e no por ta den 100.000 cos pareu. Dus esun ta bai perde importancia, paso si bo mira awor aki nan a draag over na OEA, cu Lula, cu Biden, pero bo no ta tende Merca direct ta bezig cu e situacion in Venezuela. Tras di cortina mi ta kere cu si, nan tin man grandi den esey, pero bo no ta mira e ta sali papia, paso tin awor aki ta Gaza cu e situacion na Medio Oriente so bo ta mira na television, na CNN cu tussendoor bo ta mira Venezuela, pero ta esconta esey ta headline, ni Ucrania bo no ta tende awor aki, ta e No. situacion na Medio Oriente. Sí. Sí, ta verdad. Ta frappante. Pero e nan mata, nan mata un general di Hezbollah, anto un cabeza di Hamas. Hamas. Sí. Wel, en Hezbollah, duidelijk, e no nenga nunca, un organisacion terorista. Nan no nenga koe nunca. Hamas a nenga, pero nan si reconoce si, y nan todo sostene pa Iran. Iran mate na Iran. Es Como un di? Hezbollah. Es un di Hezbollah nan mata ayer na Iran. El a cabi sali inauguracion di e presidente nobo. Anto ora mi a cabi mira na CNN of un Al Jazeera cu tabata, nan ta bisa, tin bisa ayer cu a mata e misil a bin di e pafó. Blijkbaar ya caba 2 luna pasá nan a pone e bom den un di e apartamento cu e ta frecuenta, caminda e cos ei a tuma lugar. Dus tin inteligencia, dus bo ta puntra bo mes, ey, no tin inside job, sigur tin cierto cosnan, Ay, dus es sí. con cu Eso sigur. tin, anto, e ke presidente di Iran a muri zomaar den e avion a cay, tin diferente cosnan cu mi ta kere tin mucho mas man tras di e cosnan ey. Anto, toevallig den tempo ey, nan a pone e bom akinan, dus tabatin plan, idea caba cu e tin cu bin akinan. Dus, No, pero te comenzar, no sé qué pasa acá, oficialmente, entiende que Israel reconoce que nazi, no? No, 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 Un di también nazi, un di nazi na reconoce. Es un, Es es un un- Hamas, es un Hamas, Sí. toch? Sí, sí. No, es un di, es un di Hezbollah? den, Hezbollah, es un ku, na Lebanon. Es un di Hemba, Lebanon a bisa, pero awe na ka bisa, es un di ku a tuma lugar na Iran, na no ta bai reconoce, paso ta un ko, pero ya tin informacion ku ya kaba Iran, Israel a informa Merca ayera despues ke el a sosode. Dus nan ta tras, pero oficial nunca nan lo no hacié. No. Nan no ta bai reconoce esei. Anto, eigenlijk pa e guera na Gaza caba mes mes, un cos ta importante pa sucede. Mi sa ke ta sucede si fácil. E paisnan árabe, no ta Iran ta nan sigur, ku tin, ku tin den nan Ke Iran tin den su grondwet mes ku mes ku Israel mester dispers'é. Pa si un kos aki bo tin ku hale hale atras, e guera ta kaba. Mi ta kere e e den nan den nan e kos ta asina pasobra tin decisivamente kaba. Entonces e rabia ta asina grandi ku e ta den nan sierto di nan su sharia, e mayoria di nan tambe ta eskonde den omgeving. Paso, anto hopi be nos ta nos ta bisa ku e ko ta zomaar. Tin kosnan ku ta skribí, pero tin skon tin un rabia ku a krese, ku tin un bodem pa e kosnan. Anto mi no ta hustifiká, e ta inhustifikabel, ni ni papia bon, pero nos tin ku wak e konteksto, anto e historial. Paso hopi be pa e pa e westerlingennan ku Israel òf e zionistanan, tur kos a kuminsá for di 7 di aprel, 7 di òktober. Pero nos no ta papia di tur e, e humiashon, tur e kosnan. Anto, promé kuminsamentu di aña, aña pasá ta tin na NOS òf un dje kanal ei ta mustra tin un dokumentèr ki ta pasando na Gaza, kuantu sufrimentu, etsetera. Pa shete di òktober, pero hopi bes bo ta tene vanaf het westen oogpunt, dus kon e kos a kuminsá shete di òktober, anto ta Hamas a kuminsá. Sowieso, entre kos ei, ta hopi aña, siglo mes ta bayendo trae otro kos, sin duda. E kos ta esaki ku no hende bisa un bia. Mas cuando guerra bai iba, finalmente toch ta na mesa bo tin ku sinta. Ja, absoluut. Diplomacia. No, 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 manera. Bueno, mesun ku esun di Rusia ku Ucrania. Bueno, Rusia, mesa. bueno, pues, Ucrania ta anda kansa. Pero ta merece ku na Rusia anda kansa. Tur dos. So, ke pasa? Um, blijkbaar ku guerra ki a kosta mas hopi sen mes. Anto, un di esei, e, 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 e voorraad di, di armanan a baha drásticamente. Ta p'esei e ta ser aliado mas awor aki ku Kim Sí. Jong. Sí, Anto kei um, e ta kumpra arma, China tambe ta supply, pero segun si hopi kos awor ki ta seka na Noord Korea. sí. Anto e ta invertí einan, anto ta es como también Noord Korea ta bai lanta henter un paradijs, un toeristische oord nan ke lanta ku Yeah, maar pero tin papia foi añanan 70 nan ta bezig ku cierto cosnan. Pero bo ta mira tes con e e nos a pasa hopi be nos ta wak e e hendenan den e ko pero tin un poder geopolitiek anto tin ora ni e politiconan mes tes con nan ta marionet di lo cual ta tumando lugar tes con ta p'esei awor aki ineens tes con tur cos ta gefocus anto nan a mata e e, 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 e top di Hamas ku e negoshadó. Anto kiko nan ta bisando? Ora bo mata e negoshadó ku ta sintá na mesa ku bo ta negoshá ku bo, ta pone ku e negosashon ta bai para. Bon, nan tin manda otro negoshador ora. E ta bai tuma tempu, pero e konfiansa ta kibra. Dus Por eso, ora te un rato, un tur rato, lokual a bou op. bo ta, bo ta, bo ta verdragen contigo, sí. Pero Yes. un poco más yo visita esaki ku eigenlijk hier tin mai kaba un ora pa otro pa motivo di uitputting. Ja. Uitputting. Kua di nan? Tur dos, tur por kaba asina. So, Israel ta hopi bon den su su armanan, pero e, e, wak, Israel tin problema interno. Interno. Pasobra e gobierno a kai, e gobierno demisionario ta funcionando. Dus, mi sa ke asina pone fecha pa elekshon kaba. No. Pero elekshon, un elekshon por trese un kambio hopi grandi. E chance, mi ta kere bek e chance ku bo ta un gobierno Netanyahu no tin mas no. No. Ta p'esei nan ta alegando ku Netanyahu ku ta kada bes ta trese algu derbij pa e no pa e guera no stop, pasobra si e guera stop e tin ku bai ta bai haña konfrontá e tin kosnan kasonan sivil kasonan den korte, su gobierno a kai pa un parti, dus kon nan a dun'é mandato pa e guera, dus si ora tanten esei ta kana e no ta ba e ta presidente e ta minister presidente ainda, dus e ta hefe di estado, pero na momento ku esei stop e ora e ta bai haña konfrontá ku otro problemanan, su problemanan personal, esei nan ta bisando pa basta tempu kaba ku e no ta kai sigur e ta purba na evitá ku e kos para pa ya pa e no hañ'é den su e no tin ku bai deal ku su problema. Ya, tambe ta algo ku nos tin ku keda vigilá i hasi orashon wak, Señor, bo kai aden pasobra e koki ta manera. Kuantu kuantu tempu kaba Ukraina ku ku Rusia ta bezig? Dos aña i mei, Of bai mas? hasi tres aña, otro aña ta hasi tres aña. Sí, ma kende aña kita tres kaba. Esakinan a Gaza nan aki ta un aña ongeveer. Ta bai hasi un aña ora ki sí. A ofishal. Ja. 2022, 2022 e guera kuminsá. Esun di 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 Ukraina. Ucrania, Ucrania ku Rusia. Okay. Anto esun di di um, di Medio Oriente ofishal dia 7 di sep oktober, pero e cosa ki mane André a bisa ta eskon ku mas ku 70 aña kaba, anto bo ta mira e historial, pero e ultimo, toevallig ayer mi ta wak un documentaire, pero e ta na mas na aleman, na un zender na aleman, ta eskon ku bo ta mira e historial, pero tambe kon e e parti kristian na Merka tambe ta pusha pa sierto cosa, ku e nan ta usa e kristianismo pa booster sierto kosnan, dus bo ta mira tambe ku tin hopi interesnan geopolitico pero tambe personalnan, organisacionnan ku tin un motibu, sí, religioso pa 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 boost sierto kosnan. Sí, si no, si no olbida, e hecho ku ten tin tin hudiu rond mundu biba, e hudiu rond mundu obia nan tin negoshonan grandi, nan nan tin nan tin finansas pa finansia Israel. Ja. Esei ta e kos ku mi bisa na e Hamas, mi ta diskutí ku hende hopi di Hamas, mi bisa Hamas ta defendé e pueblo, pero mi ta bisa ya dikon nunka Palestina no a lanta, Israel no a permití tampoko, pero nan no a lanta un gobierno di bèrdat, nan tin un Palestijnse outoriteitnan, pero e no ta funshonando, e ta funshonando, No. So Hamas, Hamas no ta ofisial e e e e spokes e e e e e bos di di Palestina. 2016 sí, tes kon pasobra nan a hasi un nan a hasi den 2016 un elekshon, anto nan a gana e elekshon, anto dus nan a tuma over for di Abbas, pero Abbas semper a keda presidente, anto bo ta mira, anto bo tin e dos fraksinan, anto tes kon bo tin Abbas ku esei, pero bo ta tin e outoridat ofishal ta Hamas, pero Hamas ta un baby di PLO ku tabata e di Yasser Arafat, dus bo ta mira tin henter un historia. Mi ta kòrda um, tempu di Yitzhak Rabin na tempu di Clinton, nan a bai um, Camp Davis, nan tres tabata e promé pa keme, despues um, Yitzhak Rabin a bai bèk, nan a mat'é. Dus bo ta mira, anto tin bisa ku ta e núkleo ei den mes pa ku Netanyahu, dus bo ta mira tin e kos aki tin años, dékadas, ku bo ta mira ta manera bo ta puntra bo, anto kada be e ta sus even, e ta baha, despues e ta e ta fuel up atrobe. Dus dus kon tin un kos ku en tin un núkleo ei bou. Yes. Yes. Pa bo mira no, e programa aki ta Spectrum, nos ta mishi ku diferente materia, nos ta papia over di politica, pero einan mes nos ta bini ku historia ku ta importante pa hende sa tambe kiko sosode den pasado, dikon e kone ta sosode awor aki, e konsekuensha di e kosnan di pasado awor aki. Geografia, nos ta menshoná paisnan, Ke men di, Bo mira ei no, ki rato André ta bin ku algu di matematika pa nos un tiki ehersisio pa nos sesu. Pero promé ke esei, na mi wak, nos ta ban Kòrsou, no, nos ta ban Merka un rato. Kamala, Kamala Harris. Kiko bo stan lo bisa tokante di señora Kamala Harris? Kamala Harris. Yes. A mira ku hopi speed. Ook hebben back. Hopi speed. Su e, e peiling na subi. Último mantene si en en pasa tramo ainda. No. Tin caminda cu sí, pero e cosa ki ta net e comienzo. Desde ta awor siman pasá e nou a a keme, des con awor ki ta un boost. Mi ta se mi ta bisa, mané se mi a bisa es con cu tanten cu e campana no a sali, e bala no a cabi lora, na fluit, tu kos por bai tu banda, pero bo ta mirando nos sin puntra nos mes hopi betes kon kiko ta e kosnan, pasobra awor aki nan ta nan ta bai nan ta usando algo di Trump ke el a bisa y ta den siman e ta seka segun mi abo Mariela a mand'é ke ta tin entrevista seka e Ayera, ayera. hende kolor oscuro anto despues nan ta awe na Hulanda nan ta bisa ku si el a e ta e ta cuestiona e afkomst di Kamala. Pero e kos no ta asina, pasobra hopi be Kamala mes, o hopi di nan mes, anto bo ta mira hopi demokrat of hende kolor skur, tur ta hasié, pero ta usa e identity politics. Awor aki tin un kos ku ta identity, dus kon nan, e, e ta bisa awor aki, anto for dje tempu ya ta pa hala hende kolor skur, promé tabata hala indio, e ta indian, e ta di famia indian, etcetera, di, of di indio, di India. Awor aki e ta bisa, di, te ku si, su tata ta um, jamaikeo, of su mama ta jamaikeo, anto e tata ta di India. Dus ora bo ta usa pa bo, anto bo ta mira tin di nan lo bai usa um, cierto congreso, uh, congresistanan spañó pa trek e, e Spaanse volk. Dus ta un kos ku ta un fact, pero awor ki nan ta bai bire, ta me koko e ta bisa, Trump ta bisa antes es kon ku Obama no ta nase na Merka, des kon, dus nan ta bai usa, e bo ta mira mesun taktika nan ta kuminsa usa ti ai atrobe pa pinta Trump komo e boeman. Pero a pesar di e Gen Z generatie, pasobra awor aki Kamala ta bai kore su um, kampaña a base di e Gen Z generatie ku pa e plan di abortus. Anto bo ta mira kiko ta e e e i pa ami e ora ei mi ta bisa ta un kos ku um, bo ta mira ideologia kaminda e persona i e grupo ta bai. Dus ami te un otro ideologia mi tin, dus ora sowieso mi no ta p'e. Dus, uh, pero paso mi ta mira, mi no ta mira e persona of paso e ta blanco, preto, wat dan ook, pero ta e ideologia. E e e pakiko nan ta bezig ku dentro, mi ta bisa esei ta bai kontra di Lokual ami ta mira e kos, anto dus no ta pasobra, pasobra por ta tin hende ta bisa si bo ta koló skur bo mester ta pa pro ta mata. Me ko ku un hende, un pastor m'a lesa, m'a mira un dje videonan den siman, el a bisa si. Um, en ta masha pa Kamala of Democratnan, pero ora el a tende un hende di e republicanonan um, cuminsa cuenti e color di Kamala, e ora e tapeta kla. Pero mi ta bisa como abo como lider spiritual, si bo ta mira pakiko e demócratanan ta para p'e i kiko nan ta pusha p'e, los for di kon malu bo por pinta e republicanan, pero ta eskon ku kiko nan ta para p'e ta kontrali di lokual bo geloof òf bo ta prediká ei dilanti. Ja. Dus bo ta mi awor ki ta usa e e e koló i e persona e ora no, mi no ta bai laga nan papia asina di un sister. Dus bo ta mira kon e indoktrinashon ta bai tuma lugá ku religiosonan tambe ta bai usa nan platform pa pusha e ideologia kaminda nan no ta mira ku nan ta hibando e hendenan na un agenda ku ta kontrali di lokual nan mes ta prediká over di dje. Awor ta mesun kos a sosodé di otro manera tambe, pasobra Trump awor ke a kohe kristianismo tene komo si fuera e ta e kristian di mas fuerte ku tin, mi no sa. Anto ku e ta dje forma ei e ta halando kristiannan den su direkshon. Esei ta basta tempu ka foi di su elekshon promé kaba te skol anto e ta pensa hopi kristiannan anto ta pensa e menshoná awor tambe bo tin e gruponan religioso poder di e hèginan aki te skol ku ta ègt multi te skol nan a bira mionario riba prediká anto nan ta push tambe e agenda di Israel ta pensa manera Andre a bisa awor tin Pasobra nan bisa bo ku tin Kanye West nan aki ta bisa bo ku ta eskonta e hudiunan, awor ta mustra ku ta e ta stigmatisá, pero ta eskon e ta papiando di e kapitalistanan, pasobra si bo ta mira mundialmente esnan ku tin e kapital, tantu republikano komo demokratanan ta den man di saku di e di e multinationalnan, ta eskon ku ta hopi be Hollywood tambe su tras ta e e hendenan di kapitalistanan di desendiensia òf achtergrond hudiu, dus bo ta mete e sèn kaminda e sèn ta sali mundialmente ta eskonta un gran kapital grandi ku asta nan ta bisa segun mi Biden a yega bisa e no ta hudiu di di desendiensia pero komo un zionista ora bo bira un zionista e ora bo ta bira parti di e, e, e clan of des como, como considera como bo ta uh, di Israel. Dus bo ta mira tin un ideologia tambe aí tras, pero Trump los paso oh, nan ta koe tambe sí, pero ba divorciar yen be etc. A mi ta bisa bo kosnan personal, bo tin ku deal kuné, cada quien tin ku rekenschap, uh, leg rekenschap van af. Dus, dus como, pero como país, como gobierno of como líder, Kiko bo ta strala? Ki ta e kos ku bo ta pro p'e? Dus e ta pro matrimonio, gezin, sierto kos. Ke ta bisa bo tambe e ta liber, tur hende mester sa den nan ambiente kiko nan ta hasi, pero bo no por duna mucha sierto leerstof na skol. E ta promové sierto prinsipionan ku ta mas bíbliko òf ku semper a para komo kosnan ku ta mas ku ta hoor bij het samenleven ku e kosnan ku bo ta mira e otro banda. Dus e ora inderdaad manera bo ta bisa si, pero e ta profilá su mes mas kristian awor aki no. Ta basta tempu kaba foi 2016, 2020 tambe el a focus, ma ta p'esei el a kue e tempu ei tambe Pence komo su vicepresidente pasobra Pence tabata mas konservativo, mas religioso etcetera. Anto e si bo ta mira nan ta nan ta si bo a divorsiá tres be òf ta ke bo a kasa tres kuater be ku tur bo yunan dus kon kon esei ta reflehá pero ta lokual bo ta para p'e komo organisashon komo persona anto ta eskon si bo ta ki lokual bo hasi den bo bida privá si e mester reflehá pero esei ta konta muchu ménos ku ora bo ta pusha henter un nashon den algu. Pero loke loke mi ta referí na dje ta Den pasado ya su prome eleccion aya mi no a mira e ta bin dilanti ta pi papia over di Jesus cu tin un salvador un tambe ta salvador ta Jesus a mi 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 mira cu e bia pasa. Esey ta ora ta presidente m'a mand'é den encima ta ora ta presidente no ta cos di awor aki. Esun no esaki ta un un pas. Un pas pero tin esan cu ora ta presidente mes e ta esconda basta tempo ca no ta cos di awor aki. Awor, hasta awor ki mi ta mira esei mas kompará ku elekshon pasá, 2020, mi ta mir'é ménos awor aki ku e Sí. temporada ei. Sí. A mi sa, awor ke ki ora ku e presentá den, no ku mi tin nada kontra, No, alabá no. sea Señor, pasobra si Dios a bisa, esun ba senta kontra mi ta kome ta. Pero e ta frapant pa ami anto, e ta frapant ku ki ora ku e presentá den públiko e tin un kos di trese over di Hesus. Tremendo. No, de 2016, segun mi su focus ta mas e, e migracion ku semper a keda. E muraya. E evangelionan, pero tes kon semper e evangel ta, ta e evangelistnan tes kon ta p'esei ta tin documentaire Raymond Mens aki tambe a kore kampaña e tempu paso 2020 ta tin corona ku ta minder el a hasi as un programa kon e evangelicnan tes kon tabata bai tras di Trump pasobra el a dikta esaki hasta Vance mes tambe ku ta un gelovige tes kon a bisa ku ey el a deklará tambe ku e tempu ya 2016 e ta masha kontra Trump ku ko Pero despues ku el a sinta ora el a mira ku esaki ta un dje promé presidentenan den hopi tempu ku lokual el a bisa promé ku elekshon, el a kumpli kuné tambe, a pone ku el a kambia di idea. Enton esei ta pone ku hopi hende te ainda ta eskonta ke ora bo skucha nan ta bisa bo ta p'esei el a subi asta bou di e popularidat den bou di e latinonan pero tambe e hendenan di kolor skur pasobra nan ta bisa bo ora Trump ta atei Ta tin sèn den kas i nan ta tin sèn, anto nan ta tin por a biba, nan por a kumpra kas, etcetera. Pero despues Biden a bin, Biden a bisa bo e a krea mas tantu kupo di trabou ku ku kualke presidente, pero a na corona a kita hopi hende for trabou. Des ora e a drenta, a despues a ko kuminsa drecha a tuma hopi hende, pero kuantu hende a bisa bo awor aki ta p'esei mi no ta wak solamente e e e e clipnan ku ko, pero mi ta wak tambe lokual hende ta bisa, hende komun. e, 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 locual nan ta skibi, etcétera. Nan ta bisa, sí, pero awor aki mi tin tres trabou, anto ainda mi no por sobreviví. Ja. Hey, a mi ta wak den un entrevista nan tambe con a bisa e ta contra di Kamala, paso Kamala ta preto. El a bisa, despues di Abraham Lincoln no tin ningun presidente cu stima hende preto mas cu ni. Esei ta exagerá. E, e cosa di ora mi ta cansa. Ta pensei que ta bisa bo, ei, mi, ora nan ta puntra, nan ta puntra, eh, nan ta puntra entrevista eh, nan ta bisa, sí, e tipo uitspraak, nan ta bisa, sí, pero mi no ta vota pa Trump pa e, e tipo cos na ei, pa lo cual e koi gekkigheid que ta bisa, pero mi ta tropa, mi ta scoge pe pa e ideologia que ta para pe ei, ma mira kiko el a hasi, die el a sinta como presidente. Dus, hopi be ai, ta, de, den esun tambe, eh, bo ta mira con e ta, e ta bai mucho muhe. Nan ta puntr'é ko, e ta bisa sí, pero e ta un sistema, mi ta den un ambiente hostil aki. Mira e pregunta, despues ta mira, oh ya, e pregunta sí ta bon, despues ta mira, e ta e ke dominá Sí. e, Pero e ayer, conversacion. den, den e entrevista ei, Kamala mester a bini tambe, entonces no a bini? Segun mi, mi ta skucha di dje ku Kamala mester a bin, anto Kamala no a bin. Ami no a tende promé ku Kamala lo, ya, mi no a sigui tur e kos, entonces tin masina tantu kos. E ta Pero mané mi prèt, ta, e ta prèt, sí. pasobra un dado momento e mucha muhé ku ta entrevistá bis'é, am, ban ban lia pa nos kaba, e di tende taba yega 30 Taba minüt yega. laat. Ami ta ta Bo akinan. aparato na 35 minüt bo pone mi war. Ai, que E ta tremendo. dal e trek. Anto Kamala lo bira hari. Na, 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 na. Anto bo ta mira su strategia. Ah, pero e, Jay e ta bira bisabo sí, pero bosan a trata na final, sí, bosan a trata, dus e ta pusha tira trek, de, pero su Sí, sí, manera, sí. e ta bira, un par di bela bisa, bira bisa mucho mucho, na bisa pa, no, pero ta bosan a pone mi warda asina ki 35 minuut, ta bosan aparato, na Ta un par di bosan, be tambe, exacto. mi ta escucha bo. Sí, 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 no, tremendo, tremendo. Maar como Ok. nego, 12 de Ajá. september, toen, toen fecha pone 12 de september, para el primer debate de Kamala com, com Trump. 12 E de ta september? twijfel ainda, toch? Segun mi 2 september, sí. Ok, a ver, Pero, nos ta keda pendiente. sí. Mañana un luna. Ok, André, kiko tin na Kòrsou ei? Kon ta bayendo ku refineria? Ba mira huma? No. Ah, no, trouwens, ik weet het wel. Ik weet 2 september, eh. Ah. Ta, ta, no ta Trump, ta reunión den parlamento na Kòrsou. Ma bro, fecha den otro. No, ma bro, ko den otro. Sí. Ok. E nan, nan pone fecha Meneer nan ta- Biden sí ahora aquí, eh? Sí. Ay, no Ai, tin, ai. no tin koi Biden to. Ai, sí. Ya ta pega. Awor kiko bo ta na Kòrsou? Ba mira huma banda e isla nai? No, no, pero sí, sabo, tin un reunion kaminda Pisas, eh, gobierno tin ku bai splika den den parlamento tur kos tokante di e e deal ei. Ah, sí? E deal, blended, blended oil. Ma tende Ah, ah. ayera, ma tende ayera meneer Lasten di Cur Oil a sali riba un duro ei. No sa si bo Sí, sa si. pero no tin reaccion Esta otro di kos, no? Minister Cooper a bashé bo mes, no? No, mi no a skucha minister Cooper, pero mi a komprendé sí ke el a bashé bo. Sí, mas pero mi kere ku ku argumentonan hopi fuerte. Pasobra Ok. aparentemente meneer Lasten bisa e no ta mete ku politica, ta toka lei pa duna entrevista ei. Mas leu um, um, Ku ta mustra ku e no tin e crude oil no tin kapasidat pa maneha refineria. Dus mi sa nan sa di ke ta pasando presis pero e grupo ku ku Oryx ei no no ta un mi no kere ta un kos no ta un kleine yòn. Anto mi ta kere ku ta un kos laga nan splika e idea ta ku nan ta 30 aña 30 aña. Mi dice, anto, nan no ta bai tur, so ta tin critica cu nan ta bai tur, pero no tur e tanki nan ta bai aña. Si tambe ta un Pero cosa Bullen Bay, nan ta bai aña Bullen Bay? No completo. Segun Cooper a splica anto, algun tanki di Bullen Bay, pero no, no completo. Anto tambe, ya, eh, igual, e explicacion, mi dice tambe, no ta suna malo, pero ban wak, no? Mi no mira huma ainda, mi ta kere mira huma pe aki tampoco ainda. So cuando bon, ora cu e siete cosas y con mi sa que quiero él me pienso que también te quiera dormir con algo, pero sí, como dice, ok, digo, me no dormir que bed, con conmigo un voorstel. Pero ma comprende, ora ma tende señor Laston papia, ma tende bisa cu e lo cual cu a worde ofrece na nan, no tabata un cos cu nan tabata borra, e deal nan ta por a bay. Anto ei mi ta bira atrobe ku tin asina tantu, bo ta mira kon e politika ta trahando den e institutonan atrobe, kuantu divishon, kuantu verschillende kosnan, pero e kosnan aki no ta nada nobo, pasobra siman pasá tambe toevallig ta mi a lubida e menshoná siman pasá den un programa mi ta skucha ku un otro un grupo a sali, ta segun mi ta den un dje programa di mainta ku si nan tin un plan tambe ku nan ke bai nan keda dien in un kooperativa, pero segun mi na 2019 ora ta tin henter e bululó òf ta despues ku Isla sera RDK ta eskon ku tambe ta tin un grupo ku kier a lanta algu òf ta promé dos aña pasá ku kooperativa pa bai hasi pa habri refineria. Dus bo ta mirando di tur banda yen kos ta sali. Anto inderdat mi tambe a tende ku un par di siman pasá ku nan a bisa ku Curoil tabata e plan tabata tin ta bira bisí e plan ku nan a saka awe tabata tei kaba pero Curoil por a us'é pasobra ta Curoil ta nos mes etcetera. Dus kiko ta e bèrdat? Anto bo ta mira kon e infiltrashon di politika i i gruponan ta usa pa trese konfushon. Anto nan tin nan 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 ta kue pia pasobra tin kosnan ku inderdat politikonan a papia delantá, manera Charles Cooper tambe ta bisa e promé ku elekshon si bo tin un kore ku hulandes sierto kosnan ku hulandesnan mi ta refrein Merka etcetera pero e a firma kontrakt pa 250 miyon dòler pa konstruí un embahada nobo. Kaminda promé ku elekshon tin sierto kosnan ku el a papia a duna un bisa ku anto lokual ku e oposishon ta kuena riba dje. Sí, nan a bisa ku pa tal i tal dia nan lo a habri refinareria, pero nan sa bon bon, anto awe bo ta mira den un entrevista ku Quincy Girigorie ku e ta kom op sierto kos, e ta nuansá, anto a haci la bisa sí, pero e tin problema ku e lokual ta bai ku ta bin kome Onyx òf no Onyx pero ta bai tin aktividat. Pero ta manera con a pasa. Pero un par di siman pasá, sí, pero ta kiko tòg no bolbe. Dus bo ta mira e confusion, anto bo ta mira pueblo. Ta p'esei mi ta bisa, mi curason ta ga uit na e pueblo cu sí ta wardando, cu ta vota pasobra nan ke un oplossing. Pero politicanan, politiconan y politica ta ta haci politica y haci wega cu en conhunto cu mannan tras di cortina cu ta pone cu e bendicion cu mester bin na e pueblonan no ta yega na e pueblonan. Sí, e cosa es aquí, Te dito rato nos técnico di terras bo tengo pun contigo mas luz of in dilante. So bo cara no ta visibel. Danki señor técnico. Tremendo, tremendo. Sí. Yes, tremendo. Entonces, eh, Biden. Dios, Dios, E kota pega, e kota pega. Tin un bai traha un medicina pego. Dios guarda, Dios guarda. Mi por bira millonario. Sí. Ki ta pasa? Eh, e e entrega na ku na te duna tanki o parti di bai na un kompania di di konosementu use. Di un banda, dor di hasi esei, tambe bo ta haña un kompania bin Kòrsou. Ese kompania ta bon ta kens, e sa e sa ku tin hopi sèn den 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 abastesé crudo. E ta bin ku motibu tambe ta bin. Anto ora e bini, anto si e bini, anto e e sòrt di invertí sèn. Esei tin ku hasi si pa e refineria drai bèk, e tin ku invertí sèn. Anto sèn basta sèn pa pa no solamente pa limpia i i drecha loke a daña kisas loke no a usa, loke bo no usa ta bai atras pa definishon. Esei tin ku ta desha, pero un ku deshamentu e tin ku bai renová, inová tambe. Pasobra wes a sofri gosi, no ta bèrdat ku tin hende ku ta bai rònt ku abo ki zeta a pèrdè su forsa rònt mundu, pero oy bo bisa oy ku Merka a bira ménos, pero te ainda Merka ta ta 45% mi bisa oy ta tuma ta produsí di zeta na mundu. Mas mas ku Saudi Arabia hasi, entonces. Bo sa ku poko di e malesa tambe papiando over di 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 petroli ki kosnan ei, ma malesa ku Volkswagen segun mi Si. a a Tur nan ta disidí bai di bek, tur bai nan, bek na na Mercedes, tur gasolin eh. nan, pasobra e no tin, bo tin un problema ku grondstof pa ku e otro, pero bo tin e kapasidat, e range pa nan kore yega. Pero tambe ta escon tin diferente kosnan ku ta pone ku e alternativa di mas barata Anto esun di mas miho, e teknologia di mas miho ainda ta eskon ta petroli, e, e oro natural. Ta p'esei ora nan puntra Trump kiko lo bo hasi promé dia, anto e ta bisa, e ta e ta bira diktador pa un dia so. Dos kos ke ta hasi, e ta sera e border, anto drill baby, drill. Sí. P'esei nan nan lesa artíkulo ku ta bisa ku big Big Tech ta tras di Kamala, anto Big Oil ta tras di Trump. Big Oil, Big, Big Oil, men kompanianan di zeta ta tras di Trump. Big Tech, men kompanianan di Microsoft, Bill Gates, nan tur ta tras di Kamala. Pero si nos ta realístico, ora bo ta, ora Trump ta te bou di dos dólar tabata pa un gallon di um, um, di di petro, pa benzina pa nan auto na. Anto esei pa bo por bai traha Bo mester por por kumpra ko paso si na Kòrsou men tur kaminda na mundu asina prijs di kombustibel subi tur kos ta subi. Dus Ja. esei ta pone ku bo forsa di kompra ta baha dus ta un kos logis ku bo ta bai bisa si bo tin ko Hulanda, Europa tur dia ainda ta pa tur e problema ku tin na ku Putin nan ta tuma zeta ku gas di Putin tur dia di Rusia tur dia. Dus es kon ku ta un bobedat, a pesar bo ta mirando ku hopi dje kompania ta bai draai bek, anto mi ta ta bai bin e tempu ku e e e podernan ta bai pusha pa mas ainda pa e ko bole bai, pero tes kon ku a bin awor aki tambe kon korona a yega un momento ku e ko a kai den otro pasobra nan ta mira ku e kos no ta rendabel mas. China ta pushando, a pesar nan ka bin ku un un tax, komo ta bisa, un import heffing pa e autonan chines pasobra kuantu na Hulanda, Kòrsou mes tambe di e autonan elektróniko ta Schotten ta promové tambe pa ku e kompania di e auto, òf mi por ta mi tin ku menshoná nòmber, sòri, ku e auto elektrónikonan mas barata, pagabel, ku ta bini di China, di BYD, etcetera. Dus bo ta mirando e ta tumando e auto elektrónikonan di for di Asia, for di China met name ta tumando hopi mas marktaandeel pasobra nan ta mas pagabel. Anto kuantu dje auto ne de laatste mi a mira un den nos kaya mes, segun mi a mira, ey mi di ta un Tesla, ora mi a yega serka ta un BYD. Bo tin des bo ta mira ku nan a BYD, mi ta tin un na Kòrsou. Build your dream. Nan a kopia e modelonan, nan a trae auto, nan ta musa man man looks ku tur ko, pero mi kon kon um, stabil nan ta mi sa, pero tes kon ku bo ta mira ku pa hopi hende nan ta mas pagabel. Dus anto bo ta mira ku Mercedes Benz, BMW, Awor, Volkswagen. Alsjeblieft. awor, un, tin un pregunta, no? Aqualectra a, a midi si e lo por abastece coriente, um, si bueno, hopi auto di Ku ta kore pa koriente. Andreina, djaweps, awe ta djaweps. Ahora bon, ta un Danki. kustumber ku djaweps koriente ta bai na Kòrsou. No, de laatste el a bai otro dia. De laatste el a Sí, bai el a proba. djaluna ta djamars. No, pasobra pasobra mi ta Ah, kina no. Pasobra mi ta kina no. No Ah, ainda. pasobra te, pero awor ki ta djaweps, a bon kai afó, ahora bon. Francis kada bes ta kai afó ora ku e papia. Francis un te we, dus nan ta nan por skucha. No, pero mi ta kina no pasa. No, ya. Pero No, esei ta pero un dje kosnan, André, ku bo a kabi puntra ku nan ta diskutí tambe, ta p'esei nan a bin ku bo e temporada ya ku ora esun kai afó, nan ta skakel in, pero si nos no tin sufisiente koriente pa e pa abastesé e kompanianan ku bo ta mira Kòrsou kon Kòrsou a desaroyá e pedido di energia ta muchu mas grandi ku dies, binti aña pasá. Dus e ora bo netwerk ta duna sufisiente, tin hopi hende ku tin inderdaad ku tin zonnepaneel, mi ta kere ku e kompanianan grandi nan a invertí den un generator, pero ku e tur e desaroyonan, tur e kasnan ku a bin erbij, nos netwerk na Kòrsou e tin sufisiente kapasidat pa abastesé henter komunidat i tambe e e ontwik tur e desaroyonan ku ta tuma lugá. Anto kuantu hende Marella tin e e e kapasidat pa kumpra outo elektróniko? Ku bo tin ku bai pone bo kuriente ku stekker, pero na mirando na Hulanda hopi tin e e e bo tin bo e kurientenan speshal pa por lata bo outo. Dus Sí, e e prijs ta un tiki mas abou ora bo ta pa outo. Sí. Okay. Dus bo mester kon bo mester bai invertí den e kosnan tambe, Sí, e transishon. Sigur, sigur. Entonces, coi, entonces, te voy a la, te voy a la corriente, más de otro botín, y cuando te pone presión riba e capacidad de agua a lo largo. Ahora que hacen Holanda, ¿no? Holanda que tiene problema con corriente. Sí. Pues, nan ta, el problema está que tiene hopi bedrijf que nan entonces gewoon nan, nan no tiene cuenta ku cuánto energía por producir. Door die, no, no, casi no está e, e crudo, pero está e, e hoogspanningsdraden. Tipo, por ejemplo, carga, por, por, Overbelast. Sí, Tin cierto stad ku bo no por haña permit mes pa bo kuminsá. Acaba último minister ya ta un plan pa bai pidi algun bedrijf pa nan funciona anochi. Correcto. Entonces ya ta cual bedrijf así ku Cual ken ta bai traha anochi? Productie. Productie. Pero e ora bo ta bai bo e nan gastunan ta bai subi. Paso e ora bo ta bai hende, ora bo traha anochi bo ta bai bo tin Overtime. paga mas. Overtime, otro Otro tarifa. prijs. Otro problema. Dus Sí, e sí. ora bo bo ta bai kibra tambe e situacion dje famia. E ta bai traha anochi? Sí, por ta den tweede kamer, pero e ta bai laga su awor ke a sali tayera den kura, oh, su vrij ta den, segun mi e tambe ta dun mee na Olimpiada. Ki nos tin kunes ku su vrij, kiko e ta hasi? E e a bin ku e koi klimatiko, ku na e e klima, ku tur e transishon, pero nan no a bereken door. FVD, No, no, Cherry no nan Baudet ta bisa, for di do for di 2016 ya kaba, 2017 nan ta bisa ku e kos aki ta bai kosta nos pa aña. Hulanda so 1000 miyon pa aña, anto e lokual ku bo ta bespa, bo ta gana bek den e henter e koi klima ta nul koma nul nul drie prosent. Dus e kos a bira ta un otro manera di hasi negoshi. Anto manera bo a kabi bisa woi Andre ta yen kompania lanta pasobra ta supsidio tin pa e kos aki. Dus si nos bai pensa algu den e den e henter e green deal ei pa nos bai hasi un inovativo, nos por pidi un um, um, subsidio, anto por gana yen sen. Sí, anto mi tin, mi tin cos, tin cos en prueba, pero uh, como si fuera Holanda sempre tin que tin más dificultad ku isla Kòrsou que tin que otro. E no te gusta Kòrsou, masha. Tin motivo detrás. Anto, e llama Kòrsou, e llama digo, Curaçao en de onderhorigheden. Ken Tula. Semper e tin tendensia pa humiliá Kòrsou ku otronan. Ke ta pasa? Kòrsou ku Oryx bini òf kualke otro bini ku pone isla pa pia i huntu ku esei kuminsá bora gas den den laman e koi ta booster Kòrsou su ekonomia den un den hopi li rato de koi un kaminda mi ke sa Hulanda no ke kos así. Bo ta kere, nan ta primitié, bo ta permitié, nan ta pèrdè Kòrsou mesora. Ta p'esei, ta p'esei promé 2019 ta ken a bin sekretario di estado, segun mi ta tin un temporada den un dje entre den un dje talk shownan, Pechtold ta yega i bisa, basta aña Pechtold ta pasá bisa kon. tambe. Anto, ora promé ku Isla ser, ora nan ta buska e hende, ken a bin sekretario di estado, nan a bisa, laga nos bin yuda boso. Ta p'esei nos ta outónomo riba pampel, pero ora yega na momento, nos no ta. Usa um, Martin Luther King bisa dream, I have a dream. I have a dream, no? A dream ku un dia, ah, ma che sogna? Mi sogna, mi sogna sabi realidad, no? Soñar no cuesta nada. Anto, ku ora ku ku pasa, te pasa sina lie, ku ku la no chance pa pare. No. Pero pa bisa un Ta bisa bisa bisa, un bisa un dia, um, Duna e gobierno tiki chens, ami no ta pro niun partido, pero cualkier gobierno, un gobierno tin bia tin cu traha un tiki den secrecia, pa logra cierto cos cu e e e caiman na na boca riu no ke pa bo logra. Ba si si Hulanda no ke pa bo logra e cos aki, bo tin cu ben sali papia hopi cos mesora no. Bo tin cu cana bo caminda trankil. E ta feo si pa nos cu ke ta democratico, nos ke transparencia, nos ta sinta den tribuna, nos ta mira e wega, anto nos ke E cos nan a rabia cune cu men pres Ora el a bisa ku su mama siñ'é pa no papia tur kos mesora, No, pero nan di kuné, nan di kuné, bo konan personal, pero no e kona e pais. Pero nan tin, nan tin, sorry si, nan no tin rason si, son, y un pais, no, ora tin cierto cosnan grandi ku ke hasi, ta mantene secrecia te na cierto momento. P'esei e gobierno, e matrias politica, e e e e uitvoerende macht tin tambe poder pa hasi kos. En en ta asina ke tin ku duna kuenta di asunto, de laatste un kos ke hasi na mesora. na e parlamento. Tin ku hasi kos, e ta willing semper pa duna kuenta rason di loke el a hasi. E señora di pena bisa ku e siman ku si peka bisa ku si su mama siye. Pero bo ta mira ku mi ta kere tema bai pero bo ta mira ku nos no tin mag pasobra bo a menshoná tabo André a menshoná ku e problema ku e otro islanan òf ku Kòrsou ku Hulanda kompará ku e otro islanan mira Evelyn Wever a sali bisa ku Wendy Maduro pero bo su relashon ku Venezuela ku Maduro ya kaba pa basta aña bo ta mira ku e ta tuma parti muchu lié pa e otro banda anto bo ta mira Kòrsou semper di tempu di Reugenat si tambe nan a bai den e straatje ei segun mi Pek no a bisa nada mi a tende un hende a bisa a puntra Pek oh ya ki nos gobièrnu ta bai bisa ta bai bisa over ki nos tin di bisa over tio pasobra nos buitenlandse zaken ta Hulanda ta hasi Anto, segun mi peke un otro relashon manera el a drecha pa pa hendenan bin habri e frontera atrobe tin ku bai wak uiteindelijk ki ta bai sosodé ku esei, pero na final di dia ku nos no tin mag pero ken si tin embahada na Venezuela, ken si ta hasi negoshi ku e gobièrnu di Maduro ku tur e kos ei. Na fin di dia Hulanda ku e papiamu no. Sí, no, sé que pasa, tin un palabra escribi na mina, miño un bon bisiña ku un amigu leu. Un, un, un bon bisiña ku un amigu leu. O pa kobo, la no amigu tampoco. O bien ta amigu. No. Pero Venezuela ta un bon bisiña. Na coopera, anto si nos nos se purba purba toch, me sa pensa ku no posible separa dos cosas otro. Un cosa ta relacionnan comercial ku otro, No me bisa ata ata e pais toch ta tin tin cierto conexion cu Rusia comercialmente. Wak, un caminda nos mester mira esei asina. No mester por haci negoshi cu venezolano cu ta willing pa haci negoshi y por hacié. Hacié gewoon no. O que nos quiere decir nos turismo di Venezuela ta baha pasobra nos no ta habri nos nos frontera. No, habri frontera pa venezolano bin. Basta ta legal y no tin Legal, um, cierto bueno, eso otro no pasa den e e cosa da si tin arma, si no guai ko. Bo tin cuida cuida e parte di veiligheid, pero eh bo tin permitir si comercio tuma lugar in de país. Paso na fin di dia Hulanda no ta bai reemplasa e perdida ei, si e bin me e ta bai fiabo ku kondishonnan duro. Ah, anto con renta cu Dios pa rende. Mi ta soña cu e e petróleo ei, si petróleo ei ta pone Hulanda rabia, so e ke e ke green, green e ke green green green, nada green aki sorry, black, oil is black, give me black oil. Hasta Yes. um, fondonan di penshun ta bai bek pa bai invertí, tin di nan ta bai bek pa invertí den petróleo. Yes. Dus no solamente Volkswagen ku Shell bek, Shell tambe ta bai bek. Sí, Shell tambe ta como se bai bek. Dus eh, Wel? sí, ja, si mi tin un un kok que pensa, den, você que ta biso, en particular, numbernan tin hopi tipo di relacion cu otro, cu ta hopi extraño. Hopi pensa cu a mi ke trata e number perfecto. Shit. Number Vai. perfecto. Kiko ta number perfecto? Bo tin un kos ku bo ta proyektá of? Este ke, este ke ta biniendo, güey. Ah, ta Number biniendo. perfecto. Ta esaki. Sigui. Esa la binga, ¿no? No, no llega ainda. Ya, Ok, awor sí. esta, esta, no sé grande, dia, José. Bueno, Un, un, dos y tres ta factornan di seis. Un, Paso, dos un, y dos, tres. tres, seis. Wat doen we Seis. vanaf, vanaf het begin? Sí. Sí, maar este, este idea va. Sí, vanaf het begin. No. Esaki, ta un plaatje zo, ta un plaatje zo. Un, Sí, un, sí. dos y tres ta factor di seis. Pasobra un, B, dos, B, tres ta seis. Asina bo yama e factor, e palabra factor. André, Un, B, djis un rato, si bo primi e suma, so bo tin un, dos, tres, kuater, sinku slides, anto bo ta na di sinku awoki. Bo por primi na uno, do vanaf begin. No, pero mi por explica bo, e, e, e otro slide no ta cosa mi ta awe. Ta cosa bieu anda. Ere, bo por klik dos bia riba e slide ento e dia? Ah, bueno, slide 5, único slide pa cosa awe. Sí, klik dos bia riba dje. Be banda links, banda links. Banda links, mi ta mira nan 5, links. O links. Mas den e kolom, kaminda e 1, 2, 3, 4, 5 ta. Sí. Abou. Bai abou, bai abou, bai abou. Sí, dos bia riba esei. Ok, porque porque ben así gewoon. Esei grandi, sí, kita sobra Grande, kos. este, mas grande. Bon, anyway, nos no ta mira grandi, pero en todo caso, 1, 2, 3 ta factornan di 6, paso 1 bia, 2 bia, 3 ta 6. Correcto. Meskos ku dos, dos bia dos bia dos ta ocho, ken dos ora ta factor di ocho. E tin un factor so. Bo por bisa me dos bia kuater, ora e dos o kuater ta, pero awor seis se yama un numero perfecto dikon? Pasobra ora bo suma e factornan di seis, e ta sali igual na seis. So un ku dos ku tres ta seis. Un ku dos ku tres, un ku dos ta tres, ku tres ta seis. P'esei ora e seis yama un numero perfecto. Bo e pregunta kua ta e siguiente numero perfecto despues di seis? Si bo kohe dòbel ta diesdos òf ta si no ta ocho. E mester ta optellen, no? Suma. Ja, bo tin ku buska e faktornan, ora bo konta e faktornan huntu, e tin ku sali e numero mes. Ora e ta un numero perfekto. Diesdos. Ah, ah, ma comprende, awor mi comprende e pregunta. Ocho, dies, diesdos. Um, Dies, eh, e ciclos. Dies? Un, dos, tres. Dies luna. Ota un formula mi tin ku usa pa mi yega na e koki? Of mi tin ku purba Sí, kada tin bes? un matemático ku ta formula. Of ta Tin un kere mi tin matemático keda ku ta purba, formula. purba, purba, te ora mi añi. Sí, pa es, es un, bo por purba sin digi, lo baña es un promé, es un siguiente sí, te kere doble muy lo baña. Sí? Entonces, son gente, esta, esta, esta entre 20 y 30, el número. Binticuater. Si un ta diesocho, debe ser binticuater. Binti, trinta. Eugène Curiel, bo te, bo tende e pregunta? Eugène ta na trabou, pero su orea ta scucha bo, bo tin cu wak, bo tin cu tene vista tambe. Un, dos y tres ta factornan di seis, pasobra un bia dos bia tres ta seis. Anto, bo di como ta yama e seis? Pasobra ora cu bo suma nan, su factornan ta seis. Anto, cua ta e siguiente number perfecto? 28. Correcto. Ki ba konta? Ah, ese, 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 es dos. Mi tin eso. 28 eh, 1 plus 2 plus 3. 2. 1, 2, 4, 7 plus 14. 14 ku 14. Correcto, correcto. Un bia shete. Correcto. 1, 2, 4 ku 7 plus 14. Juist. Okay. 14 ku 14. Não compreendeu un cos, pero no nada, ese es una ave noche ta drumi caba. Dus hopi danki Terence ku basa ke, ta spera ku nos siguidónan tambe lo bai wak e formula ku Andrea pone kinan i tambe purbele i wak si boso ta sali afó. So ami no a sali afó. Pero kon tal na nada, komt goed. En todo caso, mi ta kere ku Es un dje forma siguiente, aki tambe. sí, sí, es un siguiente. Bo ta bai bisa mas? 496. Es un siguiente 496. Anto 8000 uh, e di kuarto ta 8128. Te kinan a yega. Nos ta laga te nan Yes, nos ta laga te nan tambe, pasobra mi sesu nan echt a kuminsá pensa ku tin un kos ku no ta bon ku nan, pasobra nan no ta kapas pa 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 ehersé, pa e ehersisio. Ma keda dos clientes so mi ta tin aki nan, pero mi tin un di tres bij, dus mi ta bij traha. No, e seis ora aki ke bai sosegá, ke bai sosegá. En ke training awoki. Hey, danki Terence, danki Andre, Dios bendiciona boso. Na boso Eugênio, tur e otronan que acompaña nos. Están ku wak de repetition, Dios bendiciona boso. Dushi weekend, take care, tur kos bon. Igualmente. Yes. Feliz fin de semana. Igual, ayo. Ayo.